Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamu aleykum. Aziz dostlar, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Ramazan kündeligi yayınlarına biz devam etemiz. Bugün yigirmi ekinci kün ve orazanıñ tarihı aqqında sizlernen subetleşeyik dep qararlaştırdıq. Oraza arapçada saum manasına kelmektedir. Bir de sıyam degen kelime qullanıla. Bunlar episi ağıznı tutmaq manasındadır. Bir de biz imsak degen bir kelimeni bilemiz. O da ağıznı qapatmaq demektir. Bundan imsakiye degen bir kelime meydanğa kele. Bu da Ramazanda ağız qapalğanını körsetken taqvim manasındadır. Ağıznı biz nasıl qapatamız? Aşamağa ve suv içmege qarşı ağızımıznı qapalı tutamız. Bizim musulman dininde, İslam dininde oraza bu şekildedir. Amma eski dinlerde daa laf etmemek şeklinde de oraza tutmaq bar edi. Meselâ, Meryem suresinde biz bu şekilde Hazreti Meryemniñ oraza tutqanını köremiz. Hazreti Meryem Hazreti İsanı tapmaq içün şeerniñ tışına çıqar. Doğum yapqan soñ şeerge, elbette ki, balaçığını alıp qaytmaq mecburiyetinde ve Allahu Teala oña dey ki, Sen rast ketirdigiñ insanlarğa ayt, Men Rahman olğan Allahqa bir oraza adadım, laf etmeycem. Menim yerime işte bu bala laf etecek, dep, şu qundaqtaki yañ doğğan balağa işaret et, dep, Hazreti Meryemge buyura. Ondan ğayrı, kene de Zekeriya aleyhisselâmda biz bunı köremiz, Ali İmran suresinde keçmekte. Oña da Allahu Teala bir evlât müjdeliy, Yahya aleyhisselâmnı müjdeliy. O da Hazreti Meryemnen aynı devirde yaşay, onıñ tizesiniñ aqayı ve Hazreti Meryemniñ baqımını üstlene. Anda da, Ya Rabbi, men qaydan bilirim mende bala doğacağını, dep sorağanda, Allahu Teala der ki, sen insanlarnen laf etmeyceksiñ, bir alâmet olaraq. Ve Quran-ı Kerimde de Zekeriya aleyhisselâmnı, demek ki, endi apayı ağır ayaqlı qalğanda, Oña kelgen müjde üzre bir qaç kün böyle insanlarnen laf etmegenini ve işaretnen aytmaq istegenlerini aytqanını rivayet etile, Quran-ı Kerimde añlatıla. Bizler, musulman olaraq, elbette ki, o şekilde oraza tutmaymız. Allahu Teala bizlerni bu zorluqtan qurtarğandır, çünki laf etmemek kerçekten qıyındır. Amma Ramazanda ağzına, lafına saip çıqmaq ep bir Peyğamber Efendimizniñ tevsiyesidir. Ramazanda mümkün mertebe azcaraq laf etmek, çoqçaraq tefekkür etmek, yani tüşünmek. Laf etkende de başqa künlerge nazaran daa ziyade diqqat etmek, öz laflarına kerektir. Meselâ, öşek, ğıybet, kerçekke uymağan sözler, ondan soñ er angi bir yaramay sözler, qaba sözler, sögünç sözleri, elbette ki, Ramazanda aytılmamaq kerek, onıñ içün bizler bu meselege diqqat etip, adam aqıllı bir oraza tutmaq kerekmiz. İslamdan evel arap toplumında, o cemiyette. Oraza degen ibadet bilinir edi. Hac ve ümrenen alâqalı yapılğan ibadetler de o vaqıt biline edi. Ondan ğayrı, araplardan, o İslamdan ögüne, oraza tutqanlar bile bar edi. O vaqıt böyle dindar körünmek istegenler Aşure künü orazasını tutar ediler. Arap toplumında er ne qadar çoqusı böyle putperest insanlar olsa da, o vaqıt, caillik devrinde, amma aralarında kene hanif dinine bağlı, Hazreti İbraimden kelme o tek Allahqa inanç bar edi, öyle insanlar bar edi şu toplumda ve bu hanif dinine bağlı olğan bilgilerni, yani hac, ümre, oraza kibik böyle bilgilerni ve areketlerni o toplumda bile ediler, yani o toplumda böyle bilgiler bar edi. Aşure orazası, bilesiz, Muharremniñ onuncı kününde tutulır ve Ramazan orazası farz qılınmadan evel Aşure orazasını tutmaq farz edi, Peyğamber Efendimiz er kesge emir buyurğan edi. Ondan da ğayrı, musulmanlar Ramazan ayı, Ramazan ayında oraza tutulması farz qılınmadan evel, er aynıñ üç kününi orazalı keçirir ediler. Ortasını, on dört, on beş, on altıncı künlerni. Bilesiñiz, er bir hayırlı iş içün on dane savap berilgenine köre, ayda üç kün oraza tutuldımı, bütün yıl oraza tutulğan kibik savap qazanılğan ola. Amma icretniñ ekinci yılı kelgende, şaban ayında, şaban ayınıñ onunda, şu ayet endirildi, Baqara suresiniñ 183-nci ayeti, Ey iman etkenler, oraza sizden evvelki ümmetlerge farz qılınğanı dayın, sizlerge de farz qılındı. İşte, bu andan itibaren Ramazan ayında oraza tutmaq farz oldı. Demek ki, bu yıl boyunca serpiştirilgen böyle oraza künleri bir ayğa toplandı ya da bir arağa toplandı ve oraza tutulması içün bir ay tahsis etildi, ayırıldı yani. O da Ramazan ayı oldı. Demek ki, yıl boyunca er ay tutulğan üç künler, bular bir arağa toplanıp, bir ayda peş-peşe, yani aralıqsız bir şekilde tutulması qararlaştırıldı ve bu şekilde endi soñ şeklini buldu deyik. Bu endi deñişmez bir oraza formatı icretniñ ekinci yılında qararlaştırıldı ve qıyametke qadar da bu şekilde devam etecek. Diqqat etseñiz, mında da Ramazan ayınıñ epsini orazalı keçirgen ve Peyğamber Efendimiz hadislerde buyurğanı dayın, Ramazandan soñ kelgen Şaban ayında altı kün daa qoşma oraza tutqan, bütün yılnı orazalı keçirgen kibik olur, o qadar savap qazanır. Sankim 365 künni ya da icriy taqvimge baqacaq olsaq, işte, 355 künni orazalı tutqan kibik, orazalı keçirgen kibik savap qazanır. Oraza farsçadan bir kelimedir. Farsça ruz demek kün demektir. E. degen yalğama qoşulsa, farsça bir kelimeniñ soñuna, yalğama dedigimiz, ek, ilâve, o vaqıt lik manasını berir. Yani, meselâ, ruze, bu kün-lik demek. Daa soñra bizde böyle sessiznen başlağan arflerniñ ögüne bir sesli arf qoşma tabiatı bar, türkiy halqlarda ve ya türkiy tillerde. Onıñ içün ruze O-ra-za şekline daa soñ deñişe, zamannen qullanıla-qullanıla. Stambul'ın İstanbul şeklinde türkçede telâffuz etilgeni kibi. Ve ilâhre, ve ilâhre. Bunıñ daa başqa misalleri de bar bizim tilimizde. Meselâ, heft sözü arapça, farsça yedi demektir. Hafta, yedilik. Yani yedi künden ibaret bir zaman tilimi manasında qullanılamız. Sıq-sıq qullanılğan kelimelerden bir danesi. Meselâ, sebz sözü yeşil demek. Sebze, yeşillikler manasında kene de sıq-sıq qullanılğan kelimelerden bir danesidir. Meselâ, zert sözü zerda ya da zerde şeklinde olsa, sarı, sarılıq manasında, sarılıq hastalığı içün de eskiden qullanıla edi, şimdi ise bir sarı çiçekke işareten qullanıla, zerdali şeklinde degen meyvada da bu sözni işitmek mülkün. Hicriy ekinci yılda emir etilgeni vaqıt ilk başlanğıçta Aqşam namazında, elbet, bizde de olğanı dayın, ağız açıla edi aqşam namazınıñ vaqtınıñ kirmesinen ve bu müddet, aşap-içme müddeti yatsı namazınıñ kirmesine qadar devam ete edi. Yani imsak, ağız qapalma vaqtı ilk devirlerde yatsı namazınıñ vaqtınıñ kirmesinen başlay edi. Amma bunıñ yanında bir qolaylıq de ketirilgen edi, istegenler oraza tutmayıp, onıñ yerine fidye bermege çareleri bar edi. Amma kene de bir tüşünip baqıñız, orazanıñ müddeti 23 saat devam ete edi ve tek aqşam namazı namazına ayırılğan vaqıt, yani bir buçuq saat içinde insanlar öz ihtiyaclarını körmek mecburiyetinde ediler. Elbette ki, bu şekilde oraza bir parça ağır keldi cemiyetke. Bazıları para bermekni ve bu şekilde vazifesini yerine ketirmege tercih ettiler. Böyle bir tendentsiya olğan soñ, Baqara suresiniñ 187 nci ayet endirile ve buña işaret etile, siz kendi kendiñizge qarşı hiyanetlik yapasıñız şeklinde, yani oraza tutmaqtan çetleşesiz, para berip qurtulmağa baqasız degen bir areketke işaret bar anda ve daa soñra bu imsak meselesi insanlar böyle oraza tutmaqtan qaçınğanları, qaçınmağa başlağanları sebebinden yatsıdan saba namazınıñ vaqtına çekile ve bu şekilde qararlaştırıla. Bundan soñ, demek ki, oraza tutmaq yerine endi para berip qurtulmaq meselesi yoq etile, amma oraza tutma müddeti de azlaştırıla ve imsak yatsıdan sabağa çekile. İşte, bu şekilde de biz endi orazamıznı tutamız. Bu oraza tutmaqnıñ, demek ki, ağız qapatmaqnıñ, ağız açmaqnıñ soñ formatıdır ve qıyamet kününe qadar bu şekilde devam etecektir. Peyğamber Efendimiz sekiz yıl oraza tutqandır, eger yañılmasam, ve fevral ayından başlap noyabr ayına qadar oraza tutqandır. Bazı fikirler işitmek mülkün bizim cemaatımız içinde, meselâ, üç kün başta, üç kün ortada, üç kün soñunda tutsaq olmazmı ve ilâhre diye. Belkim, böyle daa evel, daa Ramazan orazası farz qılınmadan ögüne er aydan üçer kün oraza tutmaq emir etilgeninden areket ile belkim öyle bir fikirler yayğan olabilir, amma bu variant çetke çekilgendir ve aytqanım dayın Ramazan ayı bütünley oraza tutmaq içün ayırılğandır, onıñ içün birinci kününden soñuncu kününe qadar hasta olmağan bir insan mutlaqa Musulman olduğı taqdirde bu emirni yerine ketirmeli. Sünnet orazaları aqqında da eki söz aytayıq. Bu farz oraza edi, ondan ğayrı bizde nafile olaraq, yani mecburiy olmağan orazalar da bar. İslam dininde istegenler olarnı tuta bilir. Qoşumça olaraq Peyğamber Efendimiz Yıl boyunca farqlı şekillerde, zamanlarda, vaqıtlarda bu orazalarnı tutmağa tevsiye ete, yani bu yıl boyunca yapılması tevsiye etilgen bir ibadettir, yani aşamaqtan, içmekten çette turmaq şeklinde yapılğan bu oraza ibadeti. Şevval ayında altı kün biz oraza tutamız, onıñ aqqında aytıp keçken edik. Ondan soñ şer'iy aylarnıñ, yani hicriy taqvimde körsetilgen aylarnıñ ortasındaki üç kün, on dört, on beş ve on altıncı künler. Ondan soñra Savm-ı Davud degen Davud aleyhisselâmnıñ tutqan orazası bar. Böyle pek orazanı sevgen ve pek tutmaq istegen insanlarğa bu şekilde oraza tutmaq tevsiye etilir, bir kün tutasıñ, bir kün tutmaysıñ, bir kün tutasıñ, bir kün tutmaysıñ şeklinde böyle insan kitip olğanı qadar devam ete. Aşure orazası bar ve aşureden bir evvelki ve bir soñraki kün başqa ümmetlerge oşamamaq içün alimlerimiz tarafından tevsiye etile. Aşure bilemiz Muharrem ayınıñ onuncı künüdir, demek oña doquz ve on birinci künlerini de qoşıp üç kün şeklinde Aşure orazası tutula bilir. Ondan soñ mubarek künlerde oraza tutula, onler mubarek gecelerniñ, gecelerden evelki künlerde, bir evelki ve bir soñraki künler de tutulsa yahşı olur mında, ve bazarertesi ve cumaaqşamı orazaları bar. Afta boyunca, yani aftalıq orazalar deyik. Ondan ğayrı savmi visal degen bir oraza şeklini de biz bilemiz. Peyğamber Efendimizge mahsus bir oraza şeklidir, ümmetke emir etilmegendir. Visal demek, böyle toqtamadan peş-peşe bir qaç kün oraza tutmaq demektir. Peyğamber Efendimiz Bu şekilde oraza tutar ediler, sahabeler de oña baqıp, biz de öyle tutacaqmız dep areket eter ediler. Amma, elbette ki, adiy bir insanğa bu şekilde toqtamadan oraza tutmaq bir qaç kün bayağı ağır kele. Tüşüniñiz ki, niyetlenesiz, saba, endi tañ atmağa başlağanda oraza başlay, kün keçe, Aqşam ezanı kire, siz iftar etmeysiz, aşamaysız, içmeysiz. Yatsı namazınıñ vaqtı kire, soñ kene de ağız qapala, siz bütün gece bir şey aşamadıñız, içmediñiz, e, ekinci künü orazasına iftar etmeden başlaysız ve devam etesiz. Kene de böyle bir kün, ondan soñ üçünci künü ve ilâhre, ve ilâhre. Peyğamber Efendimizniñ bu şekilde toqtamadan beş kün oraza tutqanı rivayet etilir. Peyğamber Efendimiz buyurır ki, Siz menim dayanğanıma dayanamazsıñız. Allah meni içirir ve aşatır, der. Peyğamber Efendimiz buyurır ki, Mende 40 tane erkekniñ küçü bardır. Onıñ içün, elbet, namaz qılışta, oraza tutmada, başqa. dünyeviy işlerni yapmada da Peyğamber Efendimizge baqqanda ise, biz zan etermiz ki, o, tek bu işlernen oğraşır edi. Meselâ, oraza tutmasına baqqanımızda, insan tasavvur ete bilir, Peyğamber Efendimiz başqa iç bir şey yapmaz edi, tek bütün ömründe oraza tutar edi. Albuki bu aytqanımız visal orazasını tutqanda, Peyğamber Efendimiz adiy ayatına da devam eter edi, devlet işlerinen ya da toplumnıñ işlerinen de oğraşır edi ve horanta işlerinen oğraşır edi, yani tabiiy olaraq özüniñ yaşayışını devam ettirir edi. Sahabeler bir keresinde biz de tutacaqmız dep qoşulğanda, bir kün tutarlar, ekinci künü tutarlar, soñ üçünci künü kelgende, endi Ramazannıñ soñu olğanı içün çıqıp aynı közlemege başlarlar, ay çıqsa da biz bayram yapsaq, endi bunı toqtatsaq şeklinde. Onıñ içün Allahu Teala bizim orazalarımıznı qabul buyursın ve bizlerge kerçekten Peyğamber Efendimizniñ örnekligi yarıqlığında, ışığında özümizniñ ibadetlerimizge bir çeki, düzen berip, maksimum bir şekilde Allahnıñ rahmetinden, bağışlamasından istifade etip, faydalanıp, Ramazannı keçirmekler qısmet eylesin. Sağ oluñız, bar oluñız.